Tere! Mulla on ollut mõned vaikset kutsin kanalilla, aga me oleme nyt takaisin. Ciao! Mä ikatsesin siinä, mulla on niin ihan meel, että sä üldse endiselt klikit ja näitä videoit siinä kanalilla vaatat. Mä mõtsin ennen kuin mä lasen teit minu ja Sydney Halloweeni podcasti kuulema. Mä tulen korraks siihen, että natukene näost näkku rääkida, okei. Okay, mä tean, että siinä on endiselt see seltskond rahvast, kes on minu vlogidega üles kasvanud, kes endiselt naudib sellist mitmekesisemat, igapäevasemat YouTube sisu, ma näen teid, ma kuulen teid. Ja sellest ajast saati, kui ma tegelikult selle kanaliga otsustasin podcastide fookuse võtta, on mul alati minusesse väike dilemma olnud. Suvel me tegime siin mingid vlooge, suvel oli ka selleks aega. Ja kuna ma olen veel viimast aastat ka ülikoolis, siis ega ma olen august seda aega ei ole kuskilt juurde tulemas, aga ma ei ole päris maha matnud seda ideed, et siin kanalil mingil muul moel kui ainult podcastiga esindatud olla, aga mul lihtsalt läheb veel natuke aega, et välja mõelda, mis see formaat võiks olla. Sest tänapäeval kogu selle TikTok ja Instagramiga, mis by the way TikTokis ma loon väga palju sellist igapäevast sisu, mida ma kunagi siin kanalil tegin, kogu selle muutusega on olnud raske sammu pidada sellega, mida inimesed YouTubes näha tahavad ja ma olen kogu sinu tagasi seda üle meeletult tänulik, nii et kindlasti kirjuta mulle kas privaatselt vetes ja kommentaaridesse oma mõtteid. Tänasel päeval on mul teie jaoks varuks väga palju huvitavaid videotega podcaste. Meil tulevad vanad tuttavad näod külla, meil tulevad uued, aga kindlasti teile tuttavad tegelased siia külla. Ja ma loodan väga, et teile need episoodid meeldivad. Kui sa oled mind muudas kanalites jälginud või paned siin kohal tähele, siis ma ei ole enam oma vanas kodus. Ma kolisin esimest korda elus üksinda elama. Selle kohta on mul ka juba terve video teile filmitud, aga sellest räägime põhjalikumalt juba mõnel järgmisel nädalal. Hetkel lasen maadid enda ja Sydney Halloween episoodi kuulema. Ma loodan, et teile meeldib. Mua! Kui sa lähed ajakirjandusse, siis sa oled juba nagu pühendunud sellele, et sinu nagu elumissioon ongi neid artikleid välja pumbata. Kuidas ma olen suhtes kellegagi, kui ma pean nagu kogu aeg oma aega talle andma, ma pean kogu aeg koos olema. Ma olen pidanud ennast õpetama olema laisk aastaid. Ma tegin asju ainult siis, kui raha otsa sai. Miks sa peaksid parandama jalgratast, mis juba sõidab? Tere taas! Oktoobriku lõpp on vaikselt meil siin kätte jõudnud. Viimane kord rääksime me teiega üldsegi suvel. Tõenäoliselt oled sa nüüd ennast mõnusalt kooli või töörütmi sisse seadnud ja tegelikult sa ei pea üldse muretsema, sest ees olevad pimedad kuud saame me alates tänasest iga nädal jälle koos veeta. Jah, ma ütlesin iga nädal, rääkides kõigest, mis mind ühte 20-aastast noort ajakirjandustudengit ja värskelt ka üksinda iseseisvalt elavat Mariat üldse võiks maamunal huvitada. Ja tõepoolest ma tegin seda, ma olen lõpuks ometi astunud sammu iseseisva elupoole ja ka üksinda oma perejuurest välja kolinud. Nagu te näete, istume me täna ka minu uue kodu diivanil ja oleme ennast esimeseks külaliseks mõnusalt sisse seadnud. Ja selleks, et see saabuv sügis liiga pime rusuvega igav jumala eest ei oleks, olen ma tänasesse hooaja avapauku kutsunud külla ei kellegi muu kui Sydney. Aplaus! Tere tulemast! Aitäh! Väga maagiline sissejuhatus, väga spooky. Ma mõtlesin, et Halloweeni osa puhul me peame ikkagi sinuga natukene nagu vastavalt riietuma, vastavaid kaameraefekte kasutama. No räägi, mis on sinu tänane kostüüm? Räägi. Okay. Kas ma võin rääkida nagu tagamaid ka veits? Palun. Okay. Sa oledki siia täna tunded rääkida, nii okay. Et vabalt. Meelelt räägin. Mul oli tegelikult ülisuur plaan. Mul oli plaan tulla nagu full Shrekina? Ja rohelisena. Mul oli terve plaan paigas. Tahtsin mingit peavõrmiseks nagu paks veits ja ma tahtsin sinna ise meisterdada need Shreki kõrvad. Wow. Ja ma tahtsin nagu roheliseks ennast teha ja tulla ja mul oli plaan hommikul nagu kontorisse ka minna rohelisena. See oleks mõelest nii naljakas olnud. See oleks nii ikooniline olnud. Ja ma ei jõudnud poodi, Pepko oleks kinni ja Tiger ka ja ma ei saanud mingit paksu nagu peapaele. Mul on mingit junnid ainult, nagu sa ei saa teha midagi külge. Yeah. Ja et nüüd ma olen kiisu. Kõige igavam kostüüm üldse. Aga noh, midagigi. Ei no,
No, kuna meil sinuga see nagu Halloweeni osa on sõike väikest viisi traditsioon, mul isegi siin seina peal on väike polaroid meie eelmisest Halloweeni salvestust, kus meil olid need ämbliku võrgud olid. Kõik, me läksime nagu all out. Seal asjad endast alla ka ju kesed. Jaa, poole salvesse pealt kukkus see üks allagi kommenteerisid mingi Maria, et sul vist on stuudios kummitused. Ja siis see aasta ma mõtsin, et kurat, et kuna me nagu inimeste lugusid see aasta ei loe ette, et meil, mis siis Halloweenilik on? Ja siis ma muidugi pakkusin välja üli suurejoonelise idee, et teeme mõlemad suured kostüümid ja, ja no kui aeg jõudis kätte, ehk siis tänane hommik, no ega meil kummalgi ei olnud seda kostüümi. Minul nagu vaata vähemalt sul oli suur plaan, mul polnud isegi mitte plaani. Ja ma mõtlesin, et okei, et ma kaevan välja kõik, mis mul kodus on. Mul on sellised vahvad musta värvi, mis need on saatanasarvekesed on mul peas. Ja see on minu tänane bare minimum. Kus juures, kas need ei ole mitte need samad, kui me kunagi YouTube-idega filmisime Halloweeni videot, siis mul minu arust olid peas need sarvekesed, kui me tegime üksteistele neid mingid makeovereid. Ma just mõtlen, et kas me filmisime mingi Halloweeni video või? Sest kui see on nii, siis selle ma jätan küll siia video kirjeldusse, sest see oleks nii hea nagu asjakohane vaatamine inimestele ka, kes tahavad korraliku Halloweeni tunnetust. Lihtsalt, miks ma seal nagu... me olime natuke rohkem Halloween kui siin praegu. Jaa, aastad on teinud oma töö, ütleme niimoodi. Manadus ka. Miks ma üldse nagu sellest kostüümiteemast tahtsin alustada oli see, et see kirjeldab nii hästi nagu mind üldse inimesena. Saad kommenteerida, kas sinul on sama. Aga mul on täega see, et kõikide selliste nagu kostüümide või ütleme siis pühadega seotud mingite traditsioonide või tähistamistega, mul on plaan alati ülisuur ja teostus mitte kunagi ei jõua sinna. Ja. Kuidas sul nagu seoses Halloweeniga on? Mis sul nagu tavapärane? On sul mingi rutiin ka, mingi tähistamine, midagi sellist? Rutiin on üldse väga vale sõna, mida minu eluga seostada, aga ei. Ma, samamoodi ma alati mõtlen, et oh, lahe oleks, aga kui keegi minu eest ära ei tee, siis ega ma ka ei viitsi tegeleda ja siis alati jääb sinna paika. Kas me sinu juures mitte ei pidanud ükskord kunagi ammu aega tagasi Soomes sinu sünnipäeva ja Halloweeni koos? Jaa, oli küll. See oli mingi kostüümipidu oli? Jaa, see oli kostüümi Halloweeni pidu ja siis seal oli kõik mu Soome klassikaaslased ja seal oli kostüümivõistlus ka. Oh my god, ma olen täiesti kindel, mul on sellest ajast ka mingi vlog või video arhiividest korjame kõik asjad välja. Võimalik, ma tean, et Karlil on. Jaa, ma panen kõik meie varasemad Halloweeni masterpieced. Ma panen tänase episoodi alla ka, et kõik, kes tunnevad, et nad võib-olla tänasest osast peale meie sarvekest. Peale seda... selle mad kostüümi, mis just täpselt, et kurat siit seda tunnet kätte ei saa, et siis saate minna ja meie eelmiseid meistriteoseid vaadata, aga ma alustaksin sellest, et mina olen värskelt üksinda elama kolinud. Väga lahe. Aitäh sulle. Mul siin kodu vajab veel natukene putitamist, aga sa hiljuti tegid oma YouTube kanale ka nagu Q&A video ja siis seal oli terve nagu teemablokk seoses sellega, et kus sina nüüd elad ja et sa tõepoolest ei ole enam Soomes ja kas sa võid mulle natuke oma seda Tallinna linnamimu elu kirjeldada ja võib-olla sul on ka mõni nipp mulle iseseisvalt elamiseks anda? Okei. Okay. No minu Tallinnasse kolimine algas sellega, et ma kolisin meie peretuttavate juurde Maija, kus on nagu kolm last ja vanemad. Ja siis ma imbusin täiesti teise perga sisse, aga see oli hästi tore. Ja see oli siuke hästi vastutulelik aeg mulle, et ma aasta aega tagasi oli Tallinna korteri ja elamise leidmine oli hästi võimatu. Oli. Mitte midagi ei ole, kui oli, siis oli niimoodi, et hästi täiskasvanud jutt, aga kommunaalid olid nii kõrged ja ruumi on nagu üli vähe. Ja siis ma elasin pool aastat Kakumäel, kuniks ma leidsin endale korteri, mis mulle nagu koheselt meeldis, ma üli manifestis enda peas mingi, ma olen tänulik, et ma sain selle korteri kogu aeg nagu, ja siis ma sain, ja siis ma kolisin sinna, ja siis ma nüüd elan kesklinnas, mis on üli haigest, ma tulen kuskilt Soome metsast, et Pärnus nagu, ja siis märks, kui on Tallinna kesklinnas, ehk siis see oli mulle hästi harjumatu. Aga see on lahe, sest et kõik on nii lähedal ja sadam on lähedal, töö on lähedal, bussijaam on lähedal, nagu kõik on lähedal, mis ei ole Tallinnas tegelikult üldse minu arust iseenesest selgasi. Aga mingid nippi või? Ma ei tea, keera radikat kinni, kui ei ole vaja. See on väga praktiline. Väga praktiline, aga meil praegu on ka süksem pimedama aeg veid saabumas. Oleks nagu ma suvel kolind, oleks võib-olla ka lihtsam olnud, aga võib-olla midagi nagu üldisemalt ka kõikidele kuulajatele seoses nagu selle pimeda ja natukene rusuva sügisega. On sul endal mingi siuke rutiin või harjumus, mis nagu veits leebemaks seda aega sinu jaoks teeb?
Marveli filmide maraton. Ja ma mõtlen just, aga see on nagu, muidugi ma vaatan seda Netflixi nii, et vähe ei ole. Ja see on hästi tore, hästi mõina ja siis on hästi tore, kui mul on nagu kõik tuled kustus ja mul lihtsalt telekas käib ja ma lõsutan selle voodi, see on üli mõina. Ambiance. Aga võibolla üks asi, mis ma tunnen, et minul nagu veits lihtsustab seda sügist, on see, et ma hoian nagu kardinaid lahti. Nii et mul see natuke nägi valgus, mis õues on, tuleb tuppa. Ja kuigi mul on hästi suured aknad, et noh, kõik, kes tahavad, võivad sisse vaadata, siis mind ei häirise, mul on lihtsalt natuke seda valgust vaja ja seda, et ma näen elu. Et ei ole see, et on sügis ja kõik on mingi surnud, vaid kui ma hoian kardinad lahti ja veits aknad ka, et õhk läbi käib, siis ta on siuke nagu kuidagi teistsugune motiivne olemine seal kodus kohe, et see ei häiri, et see sügis on ja pime on ja külm on. Et proovida ammutada seda vähest päiksevalgust ja päevavalgust, midagi, mis meil siin on. Kui suures eile õhtul, kui ma magama jäin, ma scrollisin TikTokis nagu ikka ja siis ma nägin mingit tüdrukut, kes tegi kokkuvõtet mingist nagu une teemalisest podcastist ja ta oli ka nagu räägis põhimõtteliselt sellest, et selleks, et su need unerütmid oleks paremad kuidagi, kui nii võib öelda, et siis sa peaksid esimesel võimalusel, esimese tunni jooksul, kui sa oled ärganud nagu saama päiksevalgust näkku. Ja siis täna hommikul, kui ma ärkasin, noh, täiesti kott pimedas, siis ma pissin oma nina vastu akent, oli mingi, no nii, kus see väike on, siis kuskilt mingi ülivaikselt kumas, kuskilt majade tagant vaikselt seda valgust, siis ma issin niimoodi nina sinna päikse poole, olin mingi, no nii, see on kõik, mis ma täna saan. Ja eriti lihtne öelda siukest asja, ma eeldan, et ta ei olnud eestlane, kes seda tegi, kes, noh, ta äkki saabki päriselt päik. Kui sa teed sügisel või talvel akna lahti, aga see on hea nõuane küll. Ma ei tea, lamp näkku surud endale. Aga on mingid spetsiifilised lampid, mis on nagu UV valgusega või nagu imiteerivad päikse valgust ja ma olen näin TikTokis ka inimesi, kes nagu panevadki endal selle näole üli lähedale ja siis hommikuti veedavad seal kas mitte Keti Uibamägi reaalselt ei tee seda väe, sest ta töötab My Hitsis nagu hommikuprogrammi teeb ja ma olen näinud ta stoorides, et ta teeb ka seda, et ta on mingi valgusega üli lähedal, et su nagu aju saaks aru, et nüüd on päev ja nüüd on aeg nagu üles ärgata. Ei, väga taku. Ei on, sest mõttes, et need on need asjad, mis meestlastena peame paraku endale sisse harjutama, aga ühesõnaga rääkides elamisest, siis see on olnud väga huvitav, aga sina ju päris üksinda ei ela, on ju? Elan küll. Aga elad tegelikult? Elan küll, jah. Ma mõtlesin, et elate Mariaga koos. Ja ei, üli paljud arvavad seda, ei ela. No, ta elab Tartus tegelikult üldse. Long distance. Nagu õpib ja siis nädala vahetused on ta minu juures ja suvel, kui ei olnud koolist, ta oli tervesel aja minu juures, aga tegelikult ma ikkagi elan üksi, ma lihtsalt vahepeal hostin puukürnikud. Okei, ma tunnen ennast nii halva sõbrannan, et mul oli see detail meelest. Raske on keep up ida these days lihtsalt. Infot on nii palju, igast kontenti on nii palju. Kas sul üksinda olles seda nagu kõhedust ei ole kunagi tekinud või? Ma olen alati olnud alati. Alati olnud. Mingi salaaktsent tuli kuskilt välja. Mingi soomlase värk. Ma olen alati olnud hästi see inimene, kes väga naudib üksinda olemist. See on mul lemmik aeg, kui ma üksinda saan olla. Ja see võttis üli palju harjumist jälle see teine pool, et olla nagu pidevalt kogu aeg jällegagi koos. Aga nüüd ma tunnen, et ma olen selle ülihea nagu balansi kätte saanud, et ma oskan nautida mõlemad ja ma oskan hinnata mõlemad. Ehk siis ei, mul ei teki kõhadust. Mul võibolla tekiks, kui ma kuskil Pärnus oleks. Aga, sest noh, see on natuke hirmsam koht lihtsalt, aga Tallinnas mu majal on mingi 100 lukku, mingi 100 miljon ust, kust läbi kõndida ja seal lihtsalt ei ole võimalust, et midagi juhtub ja kui ongi mingid hääled, siis ma lihtsalt on mingi, no siis on, nagu need ei häirimid, sest mõttes, et see ei ole hirmus ja mulle meeldib üksinda olla, mingi pimedas kuskil tekijal kõsjutada ja... No seda on comforting kuulda, sest minul nagu natukene oli seda alguses ja siis ma ka, no Emma Chamberlain, minu lemmik sisula terves maailmas, tema on ka... Kas tõesti, shocker. Ta on ka üli palju rääkinud üksinde elamisest ja kuidas on ta lemmikasi üldse ja siis ma alati üritan nagu endas selle sisemise Emma ja noh nüüd siis ka selle sisemise Sydney üles leida, kes tegelikult nagu... Just nagu võibolla üritab embraceida seda, et kui rahulik on, keegi ei karju, keegi üritab suga rääkida, kui sa ei jaksa rääkida ja muu selline. Et tegelikult on olnud mõnus ja mul on hea meel kuulda, et siin pole ka see sügisene kõhetus veel kuidagi kimputanud. Ja ma arvan, et sa jõuad sellega, see ongi, sul on nii uus samm elu sees praegu ja see on väga okei, et sa võibolla pead harjutama seda osast. Vaata, kui nagu suurest majast ja tiheda liikumisega kohast sa tulid ja siit nagu see on... väga kontrastne sellele. Muutlik.
Yeah. Nii et küll sa jõuad. Tead, yeah, ma plaanin üldse tegelikult tulevikus sellest eraldi episoodia teha nii, et ma teen ettepaneku üksindelamise teemat nüüd korraks nagu kappi tagasi panna. Räägi enne kui me, no ma tahaks veits su töökohta nagu rääkida, veits behind the scenes, aga enne kui me nagu sinna lähme, siis kuidas sul praegu üldse nagu elus on? Sa ütlesid, et sul on väga tihe, aga kas nagu isiklikus plaanis sul on mingeid nagu, ma ei tea, uusi avastusi või mingeid projekte käsil ka olnud? No minule meeldib nagu igast väiksemast asjast mõelda kui isikliku eluprojektist. Ma tean, ma olen peast natuke haige. Minul on näiteks olnud nagu trenn või mingid sellised on totaalne avastus olnud. Mis mõni selline asi sinu jaoks on olnud viimasel ajal? Minu jaoks, noh, eraelu on nüüd siuke väga, mitte väga palju eksisteeriv asi hetkel. Aga mis mulle... Mis on see nagu pisi asi, mida ma teen, on see, et ma lihtsalt olengi nagu mingi hetk õhtust. No eriti nüüd hakkan keerutama veits, et oma pointini jõuda. Aga kui sa teed sotsiaalmeedia tööd, ükskõik mis tasandil, siis see on hästi lihtne see, et nagu kogu aeg on töötunnid. Kogu aeg on tööd. Ja kui sa teed veel nagu täiskohaga kellelegi teisele enda sotsmeediale lisaks ka veel sotsmeediate tööd, siis on veel rohkem seda, et keegi kirjutab sulle õhtul 8 ja sa teed, noh, see on kogu aeg on mingi töötund. Ja mis ma olen enda jaoks teinud, on see, et mingist kellast, kui ma tunnen, et ma olen tõesti nagu kõik vajalikud asjad tänaseks ära teinud, ma lihtsalt ei vasta mitte millelegi. Ja need võivad olla, võib-olla ma saan siin sõimata, need võivad olla sõnumid, mida nagu võib-olla tegelikult peaks lugema, aga mul on alati see, et see jõuab oodata hommikuni. Kui ei jõua, siis ma vastan. Ja see on nagu üks asi, mis mu õhtutes on alati selline, et ma näen, et need sõnumid tulevad läbi. Ma olen mingi, et kas näiteks esiteks see võib-olla ei ole sõnum, mis on mulle mõeldud, mingis grupi chatis ala on ja... Või et see jõuab oodata hommikuni, et ma niiku nii ei tegeleks sellega praegu. Ja siis õhtud on see, et ma lihtsalt nagu lihtsalt ei vasta asjadele. Aga mul on üks era praegu. Oho, nii. Mul on siuke era, et mul on vaja... Sa oled nii elav ja sa näed nii mõtata. Kui keegi mainib, et mul on mingi era käsil, sa alati intrigeerib mind täiega. Mul on praegu tolmuimeja koti ja kahepoolse teibi era. Mida? Mida see tähendab? See on see üks asi, mis mu missioon eraelus praegu on, mis on nagu, ongi era. Ma ei oska vahetada tolmuimeja kotti. Ja nüüd ma ei ole kodus tolmuimend mingi kuu aega, mingi väikse harjakesega käin üle. See on lohutav. Ja on. Minagi. Jaa. Ja ma ostsin lõpuks kotti, et mina ei tea, kuidas neid asju üldse tehakse. Mina ei tea, et see mingid erinevad suurused on. Mina mõtlesin, et ma lähen poodi, ma võtan esimese ette juhtuva ja boom, mul on tolmuimeja kott olemas. Ei ole nii. Ja nüüd ma olen mingi 100 poodi läbi käinud, et leida tolmuimeja kotti. Ma ei ole siiani sellega hakkama saanud, aga see on nagu lahe missioon. Et nagu ma nagu teen kogu aeg midagi selleks, et endale tolmuimeja kotti saada. Ja kahepoolse teibiga on täpselt sama asi. Ma tahaks panna plakateid seina peale. Ja sul on vist ka nagu, ma ei tea, sul on natuke õhem, aga mul on betoonseinad ja selle ei püsi mitte midagi ja mitte kuskile müüda kahepoolset teipi. Nii et mu missioonid on alati see, et ma kirjutan üles, et teli Amazonist, ei teli. Aga kui siis ma mingi täna ma lähen, võtan Bolt Drive ja ma sõidan Prismasse, siis mul on nagu tegevus ja ma olen teinud seda üli palju. See on suke. No tead, kui ma praegu, kui ma, see elumissioon hetkel, kui ma oma vanematega veel elaksin, siis ma tooksin kohe papsi garaažist teibi kollektsioonist sulle kohe, aga ma olen kunagi mõnda, et noh, kuidagi see teib pidi sinna saama ja keegi pidi selle teibi minema ostma, tolmuimeja kotiga sama, mul on üks kord elus sai eelmises kodus tolmuimeja kott täis, pidin ära vahetama, lihtne, kapist võtsin. Jaa, kõik on olemas kohe. Ja kui sa niimoodi mainid, siis mul tuleb meelda, et ega mul ei olegi tolmuimejad siin kodus veel. Ja mul on mingi eelmine tolmuimeja nagu eelmise üürnik oma, aga see reaalselt vaevu töötab. Ehk vähemalt sul on nagu see... Äkki sul on kott täis lihtsalt? Ei, ta nagu, tead, see on nii pikk lugu, ma pärast siis näitan sulle, pilt räägib rohkem kui 1000 sõna. Ta on lihtsalt natukene, ütleme siis, elu näinud. Aga mõtle, vähemalt sul on masin olemas, kuhu on vaja kott leida. Mul pole isegi veel masinat, aga see on väga motiveeriv kuulda, et sa oled selle niimoodi missiooniks võtnud. Võib-olla peaks sama tegema. Jah, ma saan tolmuimeja mingi kotti ja tolmuimeja missioon. Need on lihtsalt üksinda elamise päevikud, aga mul on nii hea meel, et mul on keegi, kellega seda koos jagada. Need seiklused on alati huvitav. Milline su igapäevane rutiin praegu välja näeb? Ja anna mulle nagu, anna detailid. Ma tahan teada, okay? Sest viimane kord, kui me suga nägime, sa andsid veits mõista, et sa jood nüüd kohvi, on ju. Mingid uued, täiesti šokeerivad asjad. Ma võtse, ma ei tunne Sidneyt äragi, hallo. Ta joob kohvi? No täpselt. Ja et noh, ühesõnaga anna meile sikka väike rundown, et sa juba õhturutiinist andsid aimu. Milline su päev praegu välja näeb tavaline? Mina ärkan hommikul...
oleneb, kas ma viitsin meiki teha või mitte. Nii. Ärkan kas mingi 8.45-9 või... Tubli. See on väga tubli. See oli isegi vara. On ja. Või kui ma viitsi, siis ma ärkan 9.30, pesen hambad ja 9.45 lähen kodust ära. Effektiivne. Aga kui ma teen seda meigi asja, siis ma joon kohvi ka ja ma isegi teen hommikusööki. Mis on tavaliselt mingi võiku. Aga siiski. See on, ja see on midagi, sest ma ei ole kunagi hommikusööki inimene olnud. See on nagu siuke Tallinna mimo värk. Ja. Ja siis ma... okei, okay. Tahtsin öelda, et jalutan tööle. Hästi tihti ma ei viit... Mul on reaalselt jalutada tööle mingi... No ma jalutan siin reaalselt mingi 13 minutit. Aga siis ma olen mingi... Ei, ma magasin täna nii kaua, ma lähen polditõuksiga iga hommik nagu. Varsti enam ei saa kulumida. Jaa, ma naudingi viimast praegu. Ma mõtlesin, et okei, euro siia sinna kogu aeg. Ma teeks sama. Aga vähemalt ma jõuan tööle. Ja siis ma lähen kontorisse. 10 olen ma kontoris ja siis ma võtan läpaka lahti ja hakkan tööd tegema. Ja siis ma võtan telo lahti ja hakkan tööd tegema. Ja vastan meilidele, mõtlen TikToki ideid, teen instapostitusi, teen instastori uudiskirju. Kuisi, uudiskirju saadan. Ja teen tööd kuni selle hetkeni, kui mul on töö tehtud. See on mingi kindel clock-out aega või? Hästi oleneb. Okay. Kui ma tunnen, siis kui töö tehtud on. Jah. Okay. Hetkel vahepeal on see niimoodi, et ma olen kontoris mingi 12-1, aga see on nagu selles mõttes, et praegu sellest asja ei ole. Aga noh, see ei ole ka see, et nüüd ma nüüd lõpetan kõik tõrras, ma lähen siit koju ja ma tean, et mul on mingid asjad, mida on kodus edasi teha, et ma ei pea kontoris istuma selle jaoks. Ja siis ma jah, tulen tööld koju ja siis ma söön päris toitu. Wow. Ja siis ma tavaliselt vaatan mingi ühe YouTube video, siis teen tööd edasi kui vaja ja siis teen mis vaja. Ja sellega ma ärkan, ma joon kohvis, ma teen tööl, mis vaja, siis ma tulen koju, siis ma teen kodus, mis vaja ja noh, siis ma lähen magama, teen seda kõik uuesti. Põhimõtteliselt. Ja see võtab hästi siukse nagu selle 9-to-5 elustiili sul kokku. No viimane kord, kui me suga rääkisime, no mul on muidugi nüüd mäluauk, kui meie Halloweeni eri siin välja arvata, sa olid tegelikult just läinud Universalisse tööle. Ja siis kui me Vikiga koos minu juures istusime ja rääkisime sõnaga, et kuidas kellegi läheb, sa olid minu meest just siis läinud. Nüüd sa oled siis põhimõtteliselt peaaegu aasta seal töötanud. Natukene üle aasta on ju. Kuidas nagu, mis teid muljed siiamaani olnud on, kas tundub, et jääd 9-5 töö peale või on tulnud ka kiusatust YouTuberi elu peale tagasi tulla? No siis vahepeal, kui ma hommikul ärgata ei viitsi ja ma üli laisk olen. Siis mul on küll see, et mingi võiks olla vaja. Pärnus, ma ei peaks maksma üüri ja ma lihtsalt saaks magada 3. Aga noh, ma tean, et see ei ole jätkusuutlik, kui sa 23-aastase inimesele nagu magad 3 iga päev ja sa ei tee oma noh, eluga sees, mõtlesin, et sul ei ole rutiini sees. Ma tunnen, et siis ma ei ole piisavalt vara valmis või piisavalt õigeaegselt valmis ja piisavalt küps, et noh, ma ei tea, nagu päris elu teha, nagu päris pere ja mingid värgid. Praegu tunnen... on nagu fake elu, praegu pole veel päris. Ei, muidugi ei ole. Muidugi mitte. Nagu, ma praegu lihtsalt fake'id selle ei make'id, aga ma harjutan sisse seda. Ja ma nagu õpin, et kuidas on olla siis täiskasvanu. Aga ei, mulle väga meeldib Universalis, sest see tegelikult ei ole üldse siuke 9-to-5 rutiine töö, et seal on hästi palju iga päev midagi uut, midagi erinevat. Ja nüüd meil on eriti näiteks superstar käib praegu ja mu väikse Sydney unistused täituvad sellega, et ma saan superstaridega hängida. Mul oli eile esimene päev, kus ma nendega käisin ja see oli nagu mu töökohustus, et nendega seal asju teha ja TikTokke teha ja ma läksin tööle mingi ülinaerusuiselt, sest ma mäletan, nagu aastaid tagasi mingi esimestel hooaegadel, kui nad Soome läksid superstarid, siis ma mõtlesin enda peas, et appi kui lahe oleks superstaridega Soome kaasa minna, kui cool. Ja nüüd mul on kalendris töökohustusena see, et ma pean minema nendega Soome kaasa ja see on nii äge. Ja tervus wow. Superstaride värk on nii äge ja ma ei saaks jukest asja teha, kui ma ei oleks Universalis. Ja üldse üli palju nagu asju, mida ma olen saanud teha, mis on nii cool ja mis on alati mu nagu unistused olnud, siis täituvad kogu aeg läbi Universali töön ja tei mina ei ole kuskile minemas sealt. Mul on väga nii hea meel seda kuulda, et siis ega nagu nii rahul oled. Üliväikse kõrvalpaika superstaari. Jaa, ma nüüd olen nagu teatud põhjustel vaatanud ainult mingid katkendeid sellest. Ma ei ole jõudnud. No, mul pole isegi telekat siin arvutus. See ole nagu päris sama. Aga ütle, kes nagu nendest praegustest siuksed favoriidid seal tunduvad? Kelle nime nagu peaks kindlasti teadma? Ma ei tea, mina ei vist ei tohi öelda. Ei tohi. Natuke... Mis asja sun töölepikus kirjus, et sa ei tohi pooli võtta superstaari? Ei ole, aga see on, ma olen ise selle stansi võtnud. Sest et
ma olen alati, see on natuke raske ma jaoks ka olnud, sest et alati ka superstari hooaeg, mu Insta story on täis olnud mingid asja, tema mu lemmik, kes tema välja saatis, eelmine hooaeg Märten Männiste kukkus välja, ma panin mingi nutva storyles kes on Märten Männiste kujulasi ei, Märten oli best, on jaa ta tõesti oli, aga nüüd see hooaeg kuna ma tean, et ma olen nii tihedalt seotud nendega siis ma tunnen, et see oleks ebaus nende vastu Kui ma oleks mingi, et tema on mu lemmik ja siis ma olen suu kinni hoidnud selle koha pealt. Et sa ei saa öelda, kes sul lemmik on, sest muidu kui ta pärast sooma lähete, sa pead neil otsa vaatama ja sa kardad, et nad teavad, et sa võtsid poole. Jah. No jah, kahju, sest ma lootsin praegu sinu nõu ja jõu peale. Räägi mulle pärast, sest meil... Kas sa mäletad seda hooaega, kus... See oli eelmine hooaeg, kus olid Vanda ja Alika, Võitson, ja ma ju tegin nendega seal selle video ka. Ja siis nagu ma sain maigu suhu, mis tunnen nagu nende superstaaridega seotud olla, see oli väga põnev. Kõik see, nagu see produktsiooni pool on see, mis mind nagu kõige rohkem võibolla köidab. Ja. Nii et ma siis võtan pärast kaamera taga sul insighti. Kaamera taga võid võtta palju lähed. Ja, aga kuulad saavad, selles mõttes siiski kaasa rääkida, et kui teil juba mingid favoriidid on, antke teada. Ma ei tea, palju seal neid järgi on, kui see osa üles läheb. Siis kui üles läheb. Siis on juba vist vähem. See kui pilt selgemaks lööma vaata. Et kes seal sõelale jäävad. Igal juhul põnev. Sa praegu tulid nüüd peale oma Ameerika reisiga YouTube'i tagasi ühe videoga. Kas sul on nagu plaan nüüd aktiivsemaks jääda? Mis on Sidney nagu YouTube'i karjääri tegevuskava hetkel? Sidney YouTube'i karjääri on tagasi. Sidney YouTuber era on tagasi ja ma loodan, et see ei ole lihtsalt era. Ja. Oh my god, nice. Ainuke muidugi probleem on see, et ma tulin USA's tagasi, tegin ühe video ja nüüd see nädal mul on nii tihe, et ma ei tea, kas ma saan see nädal videot filmitud. Oh. Äkki ma siis täna pean sundima ennast. Ehk siis see oleks nagu piinlik päris, väga piinlik, et ma tulen nagu tagasi ühe videoga, siis juba on auk sees. Aga ma üritan. Aga sa panid eesmärgi iga nädalaselt olla tagasi. Ja? No tead, ma võin sulle tippe jagada, tee kuu aega ette asju ja siis nagu, siis kui need hiljem üles paned, siis sul on nagu puffrit seal natuke. Me teeme selle saatega küll niimoodi. See on tegelikult hea point küll. Ja. Meil on, ausutades, ma ütlen kõikide Eesti aktiivsete sisuloojate nimel praegu, keda on siin jube palju. Et ma ütlen meie kõikide nimel, et meil on vaja, et sa tuleksid tagasi. Meil on vaja rohkem tegijaid. Ma tahtsin lõpupoole sellest rääkida, aga tead, miks ka mitte kohe see blokk ette võtta. Mul on lihtsalt selline tunne, et sisuloojate kultuur Eestis on kahanev iga päevaga. Nii et ma isegi ei tea, kas selle kohta võib kultuur öelda. Kuidas sulle tundub? Jaa, ei ma täiesti nõustun. Minu arust ongi, no YouTube on juba ammu täiesti välja surnud. Vaikselt tuleb tagasi. Arhailine. Reaalselt. Pintsliga seal pulbrit mühitakse. Aga jaa, ma väga loodan, et kõik tulevad tagasi ja ma tahaks ka nagu olla siis see pisike põhjus ja pisike osa sealt, et nagu, et veits üles ärgatada seda, ellu ärgatada seda tervet maailma jälle, sest ma tegelikult väga igatsen seda, et on mul oli alati YouTubeist midagi vaadata, Eesti YouTubeist, see oli lahe, toimust mingid asjad, tehti asju koos ja nüüd on see, et kõik on nagu oma ette, teevad oma asju, aga mitte väga YouTubeis. Mm-hmm. Ongi hästi palju on nagu TikToki, aga TikTok on siuke, et seal on nagu nii üli palju sisu kogu aeg ja seal nii kõik teevad, et ma tahaks nagu YouTube'i vaadata kogu aeg. Ei, sama. Kus üles mul on veits ka tunne, et see on okei, et ta ei ole nii platformi põhine, nagu kui oligi 2016 aastal, sul olidki nagu YouTuberid suure jott tähega, ja veel nagu jott ja uu ja nii nagu nad seal ajakirjanduses kirjutsed. Et kui see asi seal nagu tolla ajal oli, siis see oli täega nagu käis seal ajaga kaasas ja minu mõttes on nagu lahe, et meil on uusi platforme, uusi väljundeid, aga ütleme nii, et see sisu on lihtsalt minu isiklikul hinnangul läinud kas üliprodutseerituks, nagu ka meie siin täna on mikrofonide ja valgustitega, hallo, või ta läinud nagu totaalselt selliseks TikToki kiireks väikseks amsuks ära, ehk nagu pikemat autentset formaati väga ei looda enam. Mis sa arvad, miks see nii on? Ma arvan, et see ongi täiesti TikToki pärast, sest et me kõik kuidagi kollektiivsena läksime TikToki korraga üle, nagu üldse ühiskonnana. Society. Just. Ja seal ongi see, et sest vaatad, sa scrollid ja kui mingi asja on liiga pikk, siis sa aegi mingi, ma ei vitsi vaadata kerin edasi liikud edasi. Kõik tuleb nii kiirelt sulle kätte ja kõik info on nii kiirelt kätte saadav, et see tähelepanu nagu, mitte vajadus, aga võime tähelepanu nagu pöörata. Ja, on lihtsalt lühem ja sellepärast seda pikk
digiformaati ei tarvitagi enam nii väga, aga ma samas ka arvan, et kuna see boom selle TikToki maailmaga tuli, siis kõik nägid selles võimalust ja tulidki omast nagu pikast formaadist ära, läksid sinna lühikese peale ja keegi võibolla ei oskagi teha seda pikka enam. Kuigi tegelikult ju mina täiega tahan vaadata pikki YouTube'i, et mind häirib see, kui ma vaatan, teen meiki näiteks endale, panen YouTube'i käima ja see on mingi 8-minutiline video. Antke mulle pikk video terveks, et ma ei pea nagu keset meigi tegemist otsima uuesti midagi. Mina ikkagi tahan pikka YouTube'i tagasi. Antke mulle üks korralik 20-minutiline tükk nüüd palun. Ja. No ja siin oli mina arvamas, et kõik sisulaad on laisad lihtsalt. Mina nagu minu pakkumine on see, et kõik tahavad kiiresti raha teenida ja see pole kiiret raha. Ja üldse nagu, no tegelikult see, mis sa ütlesid, nagu natuke kattub sellega, et pikk formaat ta nõuab rohkem tööd, ta nõuab järjepidevust, pühendumist, aga noh, võibolla see on ka natuke osa protsessist, et asjad niimoodi kergelt muutuvad, on ju. Noh, jällegi nagu uued platformid, uued tuuled. Noh, ma ise panin paar märksõna veel kirja, mis võibolla võiks nagu seda, noh, sisuloete kultuuri jutumärkides kirjeldada. Ma panin see kirja sellise asja, et kõikidel ja nende emadel on oma reality show. Ehk yeah. noh, teistpidi tele pressib räigelt peale. Yeah. No mis sa sellest reality show kultuurist meil siin arvad? Minul ei aga meeldib. Minu arvast on lahe. Mm-hmm. Ma nõustun sellega küll, kõigil on realiteed ja telepressib peale, aga tegelikult, kui nüüd täiesti aus olla, siis minu arvast see on lahe. Hmm. Ja mul on hea meel näha seda, sest et hästi pikalt oli nagu, hästi pikalt oli see probleem, et tele kaob täiesti ära ja see oli hästi huvitav maailm. Mida jälgida ja no, ise on läs nagu sotsiaalmeedia maailmas, ma olin täieks mingi high horse. Mina olen see boss praegu. Aga see on nagu, see on nii lahe näha, kuidas tele, noh, reality töötavad praegu. Jah, kõik teevad seda. Kõik ei ole head, aga meelelahutuslikud siiski. Mm-hmm. Aga et tele on leidnud selle mingi moodus, et tagasi tulla. See on huvitav ja see annab natuke, pakub seda pinget ka, et okei, et me ikkagi natuke võistleme selle telega tegelikult, mis on tore, sest et minu arust need on nagu eraldi maailmad. No mina tulen ennast natukene sellise selles küsimuses konservatiivse sisuloojana, sest no, see on nagu lahe, et neid tehaks, aga minu jaoks alati ta jääb nagu natuke selleks, et see autentne inimene tõstetakse ja pannakse sükkisse keskkonda, kus ta kunagi oleks. Isegi kui sa vaatad nagu, no okei, mul tuleb praegu ainult Kristina Pärtelpoori jälit mm-hmm. on mul meeles. See, kuidas nad, see on nagu kõige rohkem selline, et jälgime, kuidas inimene elab oma elu mm-hmm. no, autentselt on ju. Need ei ole autentsed lihtsalt ja neil on täiega nagu lahe oma koht, aga minu peas nad ei asenda kunagi seda päris nagu, no, just kui nagu päris inimeste loodud sisu, mis on lihtsalt nii palju vahetum. On muidugi ja seal sul on palju suurem kontroll selle üle, mida sa näitad ja no, minu arvates, kui on nagu suured kaamerad juures ja sa oled harjunud ise näiteks tegema sisu oma mingi telefonikesega või üksinda kuskil toas, sa oled palju julgem ka sellega ja kui on nagu teised inimesed, kes sul kogu aeg järel käivad, ma tean juba enda nagu perspektiivist seda, on see, et seal on kohe mingi sooritusvajadus, see, et sa pead ennast kuidagi nendele teistele tõestama ja sealt see autentsus kaub ka ära. Et jah, sellega ma tegelikult nõustun küll. Ja kus juures ma hiljuti andsin ühe intervju ka, kus ma koos selle ajakirjanikuga natuke nagu, kuidas ma ütlen, mäletasin ja olime nagu nostalgilised seoses selle 2016 aasta sisuloojate buumiga. Läksime natuke ajas tagasi, rääkisime, mis siis nagu kõik toimus. Ja üks järeldus, millele me jõudsime, oli ka see, kui lahe see on, et tänapäeval, ja nüüd ma kasutan ühte keerulist sõna, aga püsige minuga, okei? Okay? Et see on minu mõelest nii lahe, et tänapäeval sisuloome on niivõrd detsentraliseeritud. Ja ma seletan, mida ma mõtlen. Ma ei suutnud paremat sõna välja mõelda, okei? Okay? Point on nagu selles, et kui meil kunagi 2016 aastas oli kreitli, no, meil olid mingi kindlad mm-hmm. tüübid, sa kas olid signed või sa olid nobody, see oli see, mida üritati nagu kommunikeerida hästi palju, noh, mitte minu poolt isiklikult, aga nagu, noh, selle agentuuri poolt on, ja. Et see oli nagu see vibe, siis tänapäeval on minu mõelest nii cool, et isegi mingid inimesed, kes kunagi elus ei nimetaks ennast sisuloojaks, mm-hmm. on ikkagi nagu avatud sotsiaalmeedias, jagavad oma mõtteid ja see kultuur on pigem nagu see, et kõik on omat moodi sisulooja, ajakirjanik on sisulooja, ma ei tea, minu ema või isa on sisulooja, kui ta midagi postitab, su mingi tuttav
vaatav, kelle Facebooki postitsi sa laed või no okei, okay, Twitteri postitsi või ma ei tea, mida me siin X-i postitsi, mida me siin tänapäeval loeme, et just kui kõigil on see võime öelda, mida nad mõtlevad ja seal ei ole enam seda nagu väravat, et no nii, nüüd sest ma hakkan sisulueks, kui ma hakkan midagi sellist ütlema, et see on palju nagu vabame nii, minu mõelest ka sünnib palju ägedam sisu. Ja, ja nii palju ausam ka, sa kuuled nii palju rohkem ja näed nii palju rohkem mõtteid ja eluviise asju kui see, sul ongi mingid nagu kindel punt, kes sa vaatad ja et kõik, mis nemad teevad, on noh, see, mis on nüüd õige, mida sa tead ja pead õigeks, vaid on see, et sul ongi noh, just noh, TikTok, oh my god, nii lahe nagu app selles mõttes, et seal ongi, see on kõigil see võimalus, absoluutselt kõigil, kui sa tahad midagi öelda, sa tahad, et su mõte jõuaks teisteni ka, sul on väga lihtne seda teha. Ja see on ka pannud minu mõelest ka uued väljakutsed nendele noh, meie generatsiooni sisuloojatele, kes võib-olla saidki hoogu sellest ajast, kus oli nagu hästi välja joonistatud, kes on sisulooja ja nüüd tänapäeval tegelikult sul tulevadki mingid inimesed, kes üldse ei mõtle nii nagu sisulooja peaks mõtlema, loovad palju ägedamat sisu ja siis sa oledki mingi kunatata, ma tahan ka siuke cool casual ja niimoodi spontaan olla. Ei, igal juhul minu mõelest nagu on vahva nagu sa ütlesid seda arengut siin jälgida, kuigi endiselt mina hoian meie tõupuhaste sisuloojate lippu kõrgel või vähemalt üritan seda teha. Mina ootan kõikide tõupuhaste sisuloojate comebacki YouTube eriti. Tahaks näha kõiki neid YouTubes. Ma tahaks, et ma login YouTube sisse ja ma otsin videot ja mul on palju valikud Eesti YouTuberite seast. Ja ei tea, kas selline päev enam kunagi saabub, aga me võime selle peale ju loota. Kus juures räägides reunionidest, siis siin samas, kus sina praegu istus paar päeva tagasi Viki. Ja me Vikiga rääkisime, me jõudsime ka nagu naljaga sinna äraldusele, et kui see oleks Viki otsustada, siis oleksid YouTube'id ammu tagasi kokku tulnud. Ja ta reaalselt kinnitas seda mulle mingi paar päeva tagasi, et ta teeks iga kell seda uuesti kohe praegu. Nii et nagu ma ei tea, võibolla me peame suga siin peale filmimist, et see uut projekti hakkame arutama. Kes teab? Ja, ongi vaja rohkem tegemist. Tead, ma leidsin sinust ühe toreda artikli. Eks on... ütleme siis, subjektiivne kui tore see kellegi jaoks on, aga ma loen teile selle ette. Jalgiri kõlab nii, ma kohendan ennast ka korraks. Issa, mu puus on nagu vana inimene. Mu puus oli full praegu lukku läinud. Nii, artikkel kõlab niimoodi. Ära vaata. Ma tean, mis see tuleb. Pealkiri on niimoodi. Suunamudja Sydney Thompson tunnistab, et on väga laisk inimene. Ma ei viitsi tööd teha. See on elu 24 artikkelis, nad on ise nagu oma Facebooki postitan selle ja siis Facebooki postitse pealkiri on, no kes meist ikka tööd tahab teha? Seda ma ei teadnudki. Punkt. Ja miski pärast see nagu... Tead, see jäi mulle silma, sellepärast, et see on nagu nii avalikuse silma all, aga tegelikult nagu sõbrana. Ma olen alati teadnud sind, kui nagu, ja ära võta seda valesti. Ei võta. Sa oled ise väga palju seda kommunikeerinud, kui nagu pigem laiska inimest. Ja mitte nagu ka noh, siuke, et noh, mõtetus ei tee mitte midagi, vaid pigem, et kui saab mugavamalt, miks pingutada üle vaata. Ja siis, kui ma hakkasin mõtlema selle peale, lugesin ka seda artiklit, siis mul paratamata tekis küsimus, et mis sa arvad, miks see nii on? Või kas sa nagu oled valmis mulle natukene, see kõlab nii naljakalt, aga et kas oled valmis meile nagu natuke jagama, mis su selle laiskuse taga peitub? Kas on siuke tark laisklemine, et ei olegi vaja elus liiga palju teha selline energia kokkuhoiumehanism või on seal pigem sellist prokrastineerimise mingeid tagamaid? Et lihtsalt see teema oli minu jaoks intrigeeriv. No ma alustan võibolla sellega, et mille kohta see artikkel üldse tuli. Alusta. Palun anna konteksti, sest mina seda ei teinud. Seal on vaja seda tegelikult, seda konteksti veits. See oli Kanal 2 peol eelmine aasta, kus üks ajakirjanik siis tuli minu juurde ja see jut läks, me rääksime realititest ja et miuke realiti mulle Eestis meeldib ja miuke mitte. Ja siis ma andsin oma vastused seal ja siis ütles, et aga et miks sina ajakirjaniku tööd ei tee? Et sa oleks nagu hea ajakirjanik. Ja ma olin selle peale, et nalja teed sa. Kas päriselt? Ei. Sest et ajakirjaniku töö on, kui minu töö on juba see, et ma nagu tegelikult veits on kogu aeg tööl, siis ajakirjanik on kogu aeg tööl. Ja temal ei ole see, et ma ei viitsi midagi teha, ma ei saa. Kui sa lähed ajakirjandusse, siis sa oled juba nagu pühendunud sellele, et sinu nagu elumissioon ongi neid artikleid välja pumbata. Eriti kui sa oledki kuskil elu 24. Sa pead kogu aeg, sa käid üritustel, sa pead tööd tegema. Sa käid igal pool, sa kogu aeg tööd.
Ja mina ei suudaks. Kui mina lähen üritusele, mina teen seal storysid nii palju kui vaja ja siis ma naudin. Mitte ma ei suuda käia ringi mõelda küsimusi, et vaadata, kellega ma räägin. See on nii palju tööd. Mm. Ma ei suudaks ja ma olen liiga laisks juks asja jaoks. Aga ehk siis see oli selle ajakirjaniku töökohta. Selge, selge. Ja, et ma ei suudaks olla ajakirjanik. Küll aga ma nüüd ei lükka ümber seda väidet, et ma oleks laisk. Kindlasti olen. Ja väga laisk, kui ma saan. tegin kunagi Ingerga, kunagi üli ammu vida. Ingerga? Ja. Ja. Mm-hmm. Ja tema ütles, et ta on tegelikult laisk inimene, aga et ta ei saa olla laisk. Aha. Et see on nagu see hea pool sellele, et tal on lihtsalt nii palju asju, mida teha, et ta ei saa olla lais, kui ta saaks, ta oleks. Ja see kuidagi resoneerus hästi palju minuga. No sellel hetkel mul ei olnud asju, mida teha. Ma olen mingi, ma olen lais, kui ma saan ka olla lais. Nii. Ja ma võibolla natuke liiga harjusin ära selle eluga. Mm. Et sa, no, tahan siis märkan kolmest, ei taha siis märkan neljast. Ja ma olin kuidagi hästi mugav selle laisa eluviisiga. Ja täpselt nii, et ma tegin asju ainult siis, kui raha otsa sai. Nüüd, nii. Kui ma olen päris tööl ja täiskohaga tööl, siis see võttis aega, et endast nagu ümber seadistada, et tegelikult nagu ei saa kogu aeg laisk olla ja tegelikult peab asju tegema. Ja mul on hästi selline, et kui mul on mingid kohustused, mis tulevad väljaspoolt, mis mulle ette antakse, mis ei ole minu see, et mina olen ajanud ja teinud, siis nendega mul on alati see teostamise vajadus või see, ma kasutasin enne mingit head sõna, No igal juhul ma tunnen seda pinget teistelt inimestelt, et nagu ma pean nagu tõestamisvajadus on see, et kui mul on midagi antud teise inimese poolt, siis ma teen selle ära ja ma, see on mu nagu kõik, millele ma mõelda suudan, on see, et ma ei taha, et minus pettutakse. Kui ma panen ise endale mingid asjad, siis ma olen mingi, seda saab edasi lükata, seda saab, aga see laiskus on ka selline, et ma teen oma asjad ikkagi ära. Ja võibolla see ongi mingil määral siis see tark laiskus, et ma ei tunne vajadust üle asju teha, ma ei tunne vajadust üle mõelda, nagu mingit sisu või mingit tööd, kui miks sa peaksid parandama jalgratast, mis juba sõidab. Okei, võibolla pidur natuke halvasti töötab, on ju, aga see sõidab ja pidurdab ikka. Et miks ma peaksin minema selle nagu extra mile ja ennast siis väsitama, kui ma saan selle aja panna selle alla, et ma ei tee mitte midagi. Ja ma saan lihtsalt lõsutada ja olla. Eks siis jah, ma teen oma asjad ära küll. Mhm. Aga seda ei pea sa meile siin tõestama. Ma olen bossidele tõestama. Kolla läks, et ma teen ausab, ma tegelikult teen ära, ma luban, ma tegelikult teen. No, ma ei saa rääkida sinne, ma olen ülilaiske, siis ma mingi bossid vaatavad seda mingi... Ei, aga me ei mõtle siin ka võibolla ainult seda töökonteksti, vaid ka just nagu seda mindseti, nagu sa rääkisid, mis on minu mõelest üli huvitav on see, et mul on tunne, et selles osas me oleme sinuga ühe spektrumi kaks äärmust. Mm-hmm. Siis nii nagu sa ütsid, et sina ei näe põhjust, miks teha nagu minna extra mile, kui jalgratas juba sõidab. Mm-hmm. Ja mina ei näe põhjust, miks teha vähem, kui sa saad teha maksimumi. Ja minu mõelest mõlemal pool on nagu oma plussid ja miinused. Yeah. Et kas või see sama nagu, ma ei tea, kas stereotüüp on õige sõna, aga see nagu mulje, et ta kui inimene ütleb, et ta on laisk, siis automaatselt tähendab, et ta on kuidagi nagu halvem või et ma ei viitsi asju teha. Minu mõelest tänapäeval on täiega nagu hakatud rääkima ka sellest, kuidas need overachieverid nagu mina ei oska olla õigel hetkel laisk. Sest aru, ma olen pidanud ennast õpetama olema laisk aastaid, sest nagu sa ütlesid, et kui sul on võimalus, siis sa väga naudid mitte millegi tegemist. Ma ju ei oska mitte midagi teha. Mm. Nagu ausõna, kui ma saaks, ma võtaks masterclassi sinult, kuidas olla õigel hetkel laisk. Mõtlen seda, et mul nagu mingites situatsioonides oleks vaja seda ka, et ma nagu ei ole laisk. Ja ma lihtsalt proovin olla ja ma olen siimgi, aga seda saaks teha ja seda saaks teha. Neid hetki on ka. Mm-hmm. Et noh, ongi vahepeal ja need, aga need, okei, ma nüüd analüüsisin ennast üli hästi praegu. Nii, mul tuli üli hea point. Ja mul tuleb väga tihti üli ägedaid ideid, mis on hästi nagu lihtsasti teostatavad ja nad tulevad nagu ülinipsust. Ja ma tunnen, et kui me nüüd tagasi vaatame, siis minu YouTube'i, nagu selle põhi YouTube'i era, mis siin Eestis oli, oligi see, et ma näiteks lösutasin kodus ja ma lihtsalt üli hetkast, nagu mingi lambi hetkel hakkasin mõtlema, et YouTube, laka on ja... Ja siis mul sellel laisal hetkel tulid nagu mingid ideed, sest mu aju puhkas. Ja ma ei pidanud kogu aeg millelegi keskenduma ja siis, kui mu aju puhkas, mulle tulid head ideed.
See on praegu samamoodi. Hmm. See on täpselt samamoodi praegu ka, et mu mingid üligeniaalsed ideed tulevad ülilambist. Niimoodi, et ma olengi kodus, kas või lihtsalt nagu scrollin TikToki, siis ma korralan mingi, ma mõtlen natuke. Ja siis ma pühendan selle mingi 5 minutit äkki mõtlemiseks ja mul tulevad geniaalsed ideed selle ajaga. Ja siis mul on nagu olemas asjad jälle, mida teha. Et mu aju vajab seda niisama olemist ja seda laiskust selleks, et ma... päriselt saaksin toota asju, mida võibolla teised ei ole veel teinud ja olla nii-öelda siis mitte on overachiever, aga teha asju, mida teised võibolla läbi overachievimise, kui nad jõuavad läbi overachievimise, siis mul on lihtsalt vaja, et mul oleks see nagu täiesti tühi aju, et mul lõpuks mingi asja tuleks. Aga ma arvan, et see on kõigil niimoodi. Lihtsalt sellist tüüpi inimest nagu mina, kes ei suuda peatuda, nemad on natuke paremad enda sundimises ja nagu sunnivad ennast sellega välja punnitama, kui on vaja. Mm-hmm. Aga lõpuks ma, selles mõttes mul nii hea meel, et me sinna järeldusel jõudsime, sest ma arvan, et see on universaalne. Kui sinu töö seostub ideede välja mõtlemisega, olgu see ajakirjanik või mingisugune, ma ei tea, mingis ettevõttes töötad loovjuhina või sa oled sisulooja või sa pead sotsiaalmeedias töötad, kus tegelikult samamoodi sul on väga ideid mõelda. Mm. Kõikid inimeste aju minu mõelest vajab seda puhke hetke. Ja tänapäeval, kui me oleme nii wired oma mobiiltelefonidesse ja Instagrammi ja sotsiaalmeediasse, siis meil ei teki seda vaikuse hetke. Mm-hmm. Kus üles see sama unepodcast, mida ma osa alguses mainisin, seal samast riikäpist tuli välja ka see, et kohe kui meie keskkond rahuneb maha, meie aju ärkab üles. Ja kuna meie keskkond tänapäeva maailmas on nii harva rahulik ja vaikne, isegi magama jäädes ma kuulan alati midagi, ma olen vaikuses nii harva, siis meie aju ei saagi nagu üles ärgata ja loov olla, sest kogu aeg me stimuleerime seda. Mm-hmm. Millised groundbreaking järeldused Julie. Praegu? Ja minu mõelest see ikkagi nagu võtab kokku selle targa laisklemise kontseptsiooni. Yeah. Ja minu mõelest inimesed, kes oma loomu pärast, võibolla nad samamoodi resoneeruvad sinu jutuga, et ma ei jaksagi nagu üle panna. Minu jaoks on nagu normaalne, et ma teen ära selle, mis mult on nõutud. Mm-hmm. Mõni päev võibolla on tuju teha rohkem, mõni päev mitte on. Ja, aga need tujud tulevadki nagu siis, kui ma olen saanud päriselt korralist olla. Siis mul tekib see lahvatus, et mul tuli mega hea idee, kirjutan üles, panen, ma ei tea, teostan siis nii ruttu kui võimalik. Et noh, need tulevad, aga selleks on vaja seda lihtsalt olemist ka. Tea, mis on veel huvitav või? Mul on hea meel seda kuulda, ma jällegi pean inspiratsiooni sinult selle koha pealt võtma. Huvitav on see, et ma mainisin, et me oleme mõnes mõttes nagu kahe spektrumi kaks erinevat äärmust on. Mm-hmm. Ja kas sulle ei tundu, et tihti need äärmused ka tõmbuvad oma vahel? Opposites attract on. Yeah. Ehk kuidas on, kas sinu partner on ka pigem, nagu kus pool tema sellel spektrumil nagu asub, kui sa saad öelda? Ta on vähem lais kui mina. Ega kõvasti vähem lais. Ta tasakaalustate üksteist selle vahepealt. Jaa, aga tead, seal on see probleem ka. No nii. Mul laiskus süveneb veel, kui ma temaga olen, siis ma ei pea mõtlema ka. See on nagu siuke, et kui ma nagu temaga olen, siis ma pean täiesti tühi. Nagu sealt ei tule ka väga tihti midagi. See on nagu kõige loogilisemad asjad, mida võiks teha. Nagu ma lihtsalt ei mõtle, sest ma tean, et tema mõtleb minu eest. Hmm. Ma võin mingi ülilambi näite tuua. Too. Näiteks, ma ei tea, läheme... see on isegi võibolla liiga kauge. Üli lihtne, mingi paad külmkappi panen nagu asju. Ja? Yeah. Minu peas on see, et ma ei mõtle, ma lihtsalt panen. Ja siis ta mingi, siit nii, et miks sa selle, ma ei tea, piima sinna niimoodi panid on. Ja kui ma üksinda oleksin, siis ma paneks selle piima muidugi ilusti sinna nagu äärde on ja püsti. Aga kui ma olen temaga, mul on lihtsalt pea täiesti tühi, sest ma tean, et ta teeb selle mõtlemise töö minu eest ära. Ja siis ma olengi mingi nagu zombi käin ringi lihtsalt mingi mõtlematult asju. Või ma mingi jätan mingi lusika või kahvli kuskile ääre peale, kus üldse olema ei peaks, ma ei mõtle selle peale. Ja siis mingi hetk on ta mingi, Sydney, mis see siin teeb? Ma olen, sorry. Mul on kaks mõtet seoses sellega. Number üks, mulle tundub, et sa oled lihtsalt armunud. Ma arvan, et äkki loodame, et aastatega see selles mõttes nagu evens out, et alati on üks pool, kellel nii juhtub. Ma olen olnud varasemalt see pool ja ma võin kinnitada, et see läheb leebemaks. Aga number kaks... Tore, need on minu pead. Ah, sorry. Et number kaks...
mul on klitsis aju lihtsalt. Number 2 on see, et ma arvan, et see on päris nagu levinud dünaamika. Mm-hmm. Ja ma lihtsalt kasutan ära võimalust, et öelda, et tegelikult järgmise nädala osas mulle tuleb külla full terapeut, kellega me hakkame lahkama ülipooli erinevaid suhte dünaamikaid. Võibolla käib ka see teema asjalt läbi, ma päris nii täpselt praegu ei mäleta, aga ja huvitav on kuulda, kuidas kellelgi need rollid või nagu sellised suhtes jaotuvad. Kui sul on okei, kas ma võin natuke su suhte kohta veel küsida? Ja, go ahead. No, sina võid. Kui me juba rääkisime, nagu tõin välja ühe artikli, mis sinust on kirjutatud, siis minu mõelest nagu sinu suhtest on ka päris palju nagu ajakirjanduses ilmunud, ehk ma peaksin teda küllaltki nagu avalikuks suhteks. Mm-hmm. Kas siis sind ei hirmuta? Ei, sest et ma ei tunne, et see oleks avalik suhe. See on avalik täpselt nii palju, kui ma ise näitan ja kui ma ise tunnen, et see võib olla avalik. Sest tegelikult, nagu, tegelikult ikkagi enamusa sellest suhtest on vägagi meie vahel ja, ja vägagi meie nagu ringkonna sees, et üli suur osa sellest ja protsentuaalsest nagu üli suur osa meie suhtest ongi tegelikult väga privaatne. Lihtsalt... kuna see ei ole traditsiooniline suhe, siis sellepärast kõik meedia on kohe mingi, nii. Siidi on koos naisega. Jaa, anke mulle ja kõik, mis sul on ja räägi mulle tervest oma elust ja räägi kõik detailid välja. Ja ma ei tunne, et see oleks vajalik. Mm-hmm. Ja nii palju, kui ma tahan rääkida, ma räägin ja nii palju, kui ma ei taha rääkida, ma ei räägi. Et see on hästi kureeritud avalik suhe siis nii öelda võibolla. Et sul on söödetud ainult see, mis ma tahan sööta. Jah, et sul on tunne, et sul ikkagi on see säilib see kontroll. Yeah. Sest näiteks, mis mind nagu kõige rohkem avalikult suhtes olemise juures lõpuks hirmutas, oligi see, et kui, ja ma väga loodan, et seda kunagi ei juhtu, aga ikkagi see risk on olemas, et kui seda suhet enam ei ole üks päev, mm-hmm. et siis see on see hetk, kust alates sul seda kontrolli mõnes, minul vähemalt ei olnud, sest mul ei olnud enam meest, mida näidata, vaata, et mul ei olnud nagu, mida ei ole, seda ei ole. Ja ma imestan, et isegi nagu mina, kelle kohta väga nagu mingid eraeluartikleid ei ilmu, siis isegi mul käest küsiti, oldi mingi, kus tema on. Inimesed järjest kirjutavad nagu aastaid hiljem ja on mingi, mis temast sai muidu. Ma olen iga kord mingi, keep up, hallo. Aga mul on hea meel, et sul nagu, see on natuke ka sõike suhtumise küsimus, et kuidas sa võibolla ise, mis hoiaku sa võtad. Mul on täiega hea meel kuulda, et ikkagi ohjad on sinu käes ja ei ole mingit sellist asja, et ajakirjanikud kirjutavad, mis nad tahavad. No kirjutavad ikka, siis mõttes. aga ma vastan hästi tihtlist, hästi viisakalt, et kui ma, no mul on hästi see kindel mindset, et kui ma tahan midagi jagada, mis on nii-öelda suurem, siis ma tahan teha seda kas enda platvormil või inimesega, keda ma usaldan, nagu näiteks sina. Et mitte ei ole see, et ma annan selle võimu ja selle nii-öelda kliki täiesti kellegi teise kätte, kellegi võõra kätte, kelle tegelikult, kes tegelikult ei tea sellest midagi, kus ma tegelikult ei saa kindel olla, et kui ma midagi ütlen, siis see võetakse kuskil teist moodi on ja välja. Et siis ma jah, kui mingid suuremad asjad on, siis ma vastangin, et sorry, ma ei taha seal rääkida, kui ma räägin, siis ma teen seda ise. Mm-hmm. Ja, aga jah, üks asi, mis võib olla ka siia juurde lisada, on see, et Maria, mu tüdruksõber, siis on ise ka hästi privaatne. Tema jaoks üldse see terve avalikuse maailm on olnud väga nagu teistsugune. Kultuurishokk. Ja, et ta mängib küll võrkpalli ja tast on nagu võrkpalli poolelt on ülipro mängib Balti liigas. Et selle koha pealt nagu tast on artikleid olnud ja asju, aga see on su hobi nagu. See on see, et sa mängid võrkpalli su nagu see andekus ja läbi selle tuleb artikleid, et see kord sai ta nii palju punkte asju, mitte kunagi seda, et kellega ta suhtes on. Ja et see on nagu läbi seda on rohkem tulnud ja eks ta alguses, ma mäletan, kui see esimene artikkel tuli sõbrapäeval, me olime selleks hetkeks juba 7 kuud koos olnud, kui ma üldse nagu, kui avalikus üldse teada sai, et ma suhtes olen ja veel naisega, oh my god. Skandaalne. Siis tal tuli korraga mingi ikka palju follow requeste, et tal on privaatne insta. Tema jaoks oli see üli nagu šokeeriv ja ma mäletan minu jaoks, ta sõnastas mulle seda kuidagi mingi, et nüüd ma isegi ei leia neid inimesi üles, kes mind päriselt jälgida tahavad. Ja minu enda peas oli see, et mina teadsin, et see asi juhtub. Minu jaoks oli see nii loogiline, et kui ma teen postituse ja ma olen kellegagi suhtes, siis see on nii loogiline, et need inimesed klikivad sellele profiilile, lähevad, näevad, et see on privaatne ja nagu tunnevad kohe, et follow, et neil on nüüd mingi õigus osa saada sellest ja ma oleks ise sama asja teinud. Yeah. Aga tema jaoks oli see hästi nagu
šokeeriv, et järsku tuligi nagu sadu ja sadu ja sadu mingeid jälgimispalveid on ja. Ja ma ise sellel hetkel, kui ta nagu ütles, et, et nüüd ma isegi ei leia üles neid, kes mind päriselt jälgida tahavad ja mingid tuttavaid, ma olin seal mingi, et aah. Aga et mis see nagu probleem on siis? Et kas, kas nüüd mina olen süüdi? No ma võtsin kuidagi hästi isiklikult seda, mis tegelikult ei olnud üldse nii mõeldud. Ma lihtsalt, minu mindset selle läbi seda, et ma olen teinud seda avalikus asja nii pikalt, oli nii teine siiani on kui temal. Ja ma mäletan, siis kui ma teda simpima hakkasin üldse alguses, siis mu suurim unistus oli see, et me saame üritustel käia ja siis me saame neid nagu päädi pilte koos teha. Niimoodi, et me olemegi nagu see it couple ja siis me läheme sinna punasele vaibale, sinna fotograafide ette ja siis me oleme nagu next, Marti ja Liina on ja lihtsalt mina ja Maria. Ja see on mu mingi mäed unistus, aga tal ei meelde kaamerat. Ja kui me üritustel käime, siis ta ei taha pildi peale minna, mis, mis oli alguses mu jaoks juba mingi, oh, minu unistused purunesid. Red aga, flag. Ja, mis mõttes sa ei taha kogu aeg pildis olla. Aga, aga mida aeg edasi seda parem see tegelikult on, sest et see ei anna mitte kellelegi teisele võimalust sudida asjas, mis ei ole nende asja nii kogu ma ise ei tunne, et, et ma teen selle nii-öelda kõige asjaks. Oh, et see on hästi hea, et kui me käime üritustel, siis ma käin ise seal kaamera ees ära ja see on väga okei. Vahepeal mingid kaamera, meil on seal mingi, kuule siit nii, aga võta see sõbranna ka pildile. Sõbranna. Ja siis ma ajate muigame seal mingi, pff, mingi sõbranna ei taha pildile praegu. Et see tegelikult on hea, et see privaatsus tal on ja see on nagu, tal meeldib käia nendel üritusel, tal lihtsalt ei meeldi pildis olla ja see on väga okei ja see on väga respectful choice, mis tal on ja see on isegi tegelikult hea. Oh ja mina olen ka selles küsimuses pigem nagu temaga selles osas päri, et oma eraelu avalikusele panemine on täpselt selline asi, et kui sa no, igakord sa nagu ületad mingi piiri ja reeglina sellest piirist sa enam tagasi tulla ei saa. Ja eriti teadus, kuidas ajakirjandus toimib ja kuidas, kui keegi saab sinust pildi, siis sisuliselt ta omab seda pilti. Ja see hirmutab mind nagu veel no, nii väga, et mina vist ma ei tea. Ma ei tea, kui kaua ma pean inimesega koos olema või mitu last mul peab olema või kui vana ma pean olema, et mina nagu üldse tulevikus julgeks itsatada. Ma ei tea, kas ma olen kõrvetada saanud või mis selle, seda enam ma nagu imetlen seda, kui vabalt te olete suutnud olla, säilitades siiski ka nagu tema mingisuguse suhtelise privaatsuse. Aga enne see on huvitav teema. Kuigi ma pean ütlema, et tundes sind, siis mul on tunne, et alati nagu, kui sul on see dünaamika suhtes, et üks inimene on avaliku, nagu avaliku elu tegelene, teine inimene ei ole, siis see avaliku elu tegelane on just kui nagu selle teise poole nii-öelda kiid sellesse maailma. No ongi need mingi üritused, et kuidas asjad käivad, mis on mingid kirjutamata reeglid või nagu milleks sa peaksid arvestama. Ja mul on tunnud, et kõikidest inimestest sina tundud väga hea kiid. Nagu sa tundud väga comforting inimene, kes võiks sellesse maailma kedagi tuua. Issan, kui toredasti öeldud, aitäh sulle. No palun, sest ma, see on nagu sõike energia teema, vaata mõni inimene on täiega nagu, oh jah, fa, asjas sees, iga nädal kuskil üritus ja sa oled nagu niivõrd kahe jalaga ikkagi maa peal, et ma lihtsalt, kui ma kõtlen, et ma oleks tema positsioonis, siis ma arvan kedagi paremat enda kõrvale nagu sellest maailmast on raske leida. Ma ei tea, kuidas ma nüüd järsku mingi nii meelitamise tuju läksin, aga mulle ütleme, et uudisimu on suur, kõikidele meeldib teiste inimeste suhete kohta kuulda. Sa olid, ma nüüd ei teagi, kas oma videotes või kindlalt sa oled sellest avalikult ka rääkinud, et sul olid nagu eelnevalt natukene väiksed commitment issued. Ehk natuke keeruline, no võibolla natuke on isegi liialdatud, et pigem oli sul keeruline... ja sa võid ise öelda, mis see seal täpselt keeruline üle, aga nii nagu mina aru sain, harjuda selle mõttega, et sa oled pikemat aega kellegagi ühe inimesega koos. Ja. Mis sul nende commitment issue'de murdepunktiks siis oli? Maria. Tema? Jah. Yeah. Nii. Mul on olnud mingeid teemakesi siin seal ja need on alati lagunenud. Mitte nüüd alati küll minu pärast, et minul oleks see, et ma ei suuda commitida, et see on alati midagi nagu muud ka olnud. Aga minul ei mahtunud mitte kunagi pähe. Esiteks see ja üli pikalt, nagu ei saanud ma sellest aru, et mitte lihtsalt noorena, vaid et kuidas kaks inimest leiavad üksteist ja nad on mingi, et aga sina oledki see minu inimene ja nüüd me olemegi koos ja nüüd meie nagu elud on koos ja nüüd me teeme kõik asju ja nagu kõik on koos reaalselt ja ma ei saanud aru sellest ja ma ei mõistnud seda ja see oli nii kuidagi nagu imelik mu jaoks ja siis hästi palju mingid YouTube suhteid vaadates oli ka see, et ma ei saanud aru sellest ka, et kuidas nagu
kuidas sa leiad inimese, kellega sul nii mugav on? Sest mul on alati on see, et ma kuidagi olen hästi kurnatud peale enamus inimestega suhtlemist. Mitte nüüd kõigiga kindlasti, aga on neid inimesi ja situatsioone, kus isegi kui ta on mul nagu, mul nii meeldib see inimene, siis ma olen seal mingi pärast, et aga mul on vaja seda enda aega. Et kuidas ma olen suhtes kellegagi, kui ma pean nagu kogu aeg oma aega talle andma, ma pean kogu aeg koos olema ja et kuidas ma nagu ellu jään sellega, et ma ju olen ilmselgelt kurnatud peale sellist asja. Ja mis te tahate öelda, mingi nädala aega järjest peab mingi inimesega nina pidi koos olema uskumatu nagu. Ja ma ei suutnud seda ette kujutada, ma ei saanud aru, kuidas juba asja toimib. Ja sellepärast võibolla ka oli see commitment issue seal juures see, et ma võibolla ei julgend siis kas riskida sellega, et ma tüdinen ära. Ja siis oligi lihtsam nagu lihtsalt mingi teematada siin, teematada seal, olla mingi free, young and free, mida iganes on ja... Free, young and free! Free, kiisunas. aga siis tuli ja Maria, kes oli... See oli nagu hästi silmi avav kogemus üldse mu jaoks. Ta oli nagu see inimene, et siis kui ta mulle... nagu üldse meeldima hakkas. Ma olin juba mingi, et ai, nagu she's the one. Et tema, nagu ma tean juba eos ära, et see inimene on see, kellega mul on okei pikalt koos olla, kellega ma tean, et ma suudan olla koos ja et noh, ma loodan, et ta mõtleb sama, et võiks proovida seda värki. Fingers crossed. Ja õnneks töötas. Ja mul ei ole kunagi olnud mugavam mingi ühegi inimesega. Nagu See on nii vabastav, kui sa saadki kellegagi lihtsalt näiteks vait olla. Nagu sa tead, et sul on mugav ja teil on tore, aga te olete vait. Ja sa ei pea kedagi nagu mingit õhku täitma kogu aeg. See on nii free. Energeetika küsimus või suures osas ka. Yeah. Mul on tunnet eriti nagu meiesugustel inimestel, kelle töö on rääkida ja olla on ja suhelda ja panna oma nagu persona outer ja olla nagu... No, põhimõtteliselt sinu töö on olla sina ise ja see võib väga nagu väsitav olla. Yeah. Ja tihti ma arvan nagu just tegib see sama olukord, et võibolla isegi nagu inimene on normaalne, aga no see energia match ei ole nagu päris see, et see, no, see mugavus on õige märksõna, mis sa ka minu mõelest välja teid. Mul on nagu nii hea meel, et sa selle enda jaoks leidsid, sest ausutades vahel, nagu ma mäletan, kui me varasemalt endast teemadest rääkisime, siis mul juba, noh, mitte, et mul oli nagu mure, sest see kõlab nagu naljakalt, aga lihtsalt nagu ikka on, alati on nagu teatud tüüpi see üks inimene, kelle jaoks kuidagi see mõte on niivõrd hirmutav. Ma ei teagi, kas see on mingi, ma ei tea, lapsepõlvest tulene või kus iganes, ehk meil kõigil on nagu mingid omad traumad ja omad juured kuskil on, ja, aga alati on rõõm näha, kui keegi on nagu sellest nii-öelda vormist välja breakinud ja ütle, kas sa nõustud, aga kas mitte nagu romantilised suhted ei nagu pehmenda inimest nii räigelt vä. Minu mõelest eriti need inimesed, kes väga ei julge oma tundeid muidu näidata, siis sa on alati näha, ma nagu oma teiste sõbrannade pealt näinud, et kui nad siis nagu leiavad seal oma inimese, neil tuleb mingi totaalselt uus glow, mingi nagu peagu nagu mingi energeetiline liikumisviis muutub lihtsalt, see on kõik nagu pehmem ja sellisem. See tuleb võibolla läbi selle ka, et sa näed, kuidas teine inimene nii aksepteerib kõike sinu juures ja on nii okei sellega, kui mugav sul on, et sa läbi selle hakkad ise ka aksepteerima ülipaljusid asju ja olema mingi, et see on tegelikult okei. See, et ma nii mõtlen, ei olegi valesti ja see on okei. Ja siis sealt võibolla tuleb ka see kõik nagu kaasa, mis on hästi tore ja hästi vabastav. On küll, ja no tead, ma võiksin sinuga siin, ma arvan, tundide viisi istuda suhtedünaamikatest rääkida, sest see on üks mu meelis teemasid, aga kas sul on midagi veel südamel, mida sa tahaksid meiega jagada? See on nagu mingi klassiruumis õpetaja, mingi kas kellelgi on veel mõtteid või küsimusi enne, kui me täna otsad kokku tõmmame, sest mul on väike üllatus sulle ka. Midagi ei taha küsida, on üllatust. Ma teadsin, et peale seda sa ei taha enam midagi öelda. Igal juhul, anna mulle hetk. Annan. Mul on väike pakike sulle. Põhimõtteliselt lugu on nii. Mul on üli tore koostööpartner Ekos. Ja siis ma mõtlesin, et kuna et nagu siin on nii tore tüdruk ja nii tore sõbranna ja ma nii tahaks sulle midagi kinkida. Just nagu selle puhul ka, et sa noh, oled täna meil tund uut hooaega siin nagu käima lükkama on ju, aga ka nagu sa oled alati nõus tulema, kui ma kutsun. Ja me oleme ju tegelikult suga terve hooaja koos teinud, sa oled üks mul lemmikuid inimesi maailmas. Sina ka, kellega podcastida. Ma räägin nagu, võibolla, tähendab ei, ma ei hakka ideitsema.
see on nii minu ATH ajo, kes on mingi, võibolla peaksime oma saate uuesti tegema. Ma üritan ennast ohjas hoida igal juhul. Ma mõtlesin, ma tahaksin midagi vahvat kinkida. Mm-hmm. Ja siis Ekos pani sulle väikse pakikese kokku. Kas tahad teha koha unboxinga? Tahan. Sa ei pea. Tahan. Tegelikult mul ei olnud nende kokku lepitud, et sa pead. Aga igal juhul palun. Sest et ma vaatan su Instastorisi kogu aeg. Ja ma olen mingi, oi, ma pean ikka tellima endale, aga need tunduvad nii huvitavad. Ma üritasin olla hästi universaalne, et ilmselt, et kõik, mõlemad need tooted on vegan, need on ka väga universaalsed, et seal ei ole nagu, põhimõtteliselt kõik võivad neid võtta. Mm. Nooreks, nüüd ma panen mingi full promo juttu, aga ma, lihtsalt, ma olen nii passionate. Nooreks on, ta tegelikult in fact ei tee siin nooreks, aga ta annab sulle, ma tean, kurat, ta annab sulle vaimset ja füüsilist energiat juurde. Soovitatakse enne trenni võtta, ma olen hommikuti võtnud peale pidu, enne õppimist. No kõik head asjad, aga seal ongi okay. mingi magneesium, C-vitamin, selline kerge boost sulle üleüldiselt. Väga hea universaalne asi, mida nagu igapäevaselt võtta. Väga ja teine hea. On D3 vitamiin, need on kookosõlitilgad, ülinjammud ka. Ja me rääksime suga siin pimedast ajast on ju ja seal on väga ploomiken veel. See on Anna lemmik. Need alati lähevad meil siin loosi kodus kiirelt. D-vitamiin ju pimedal ajal on ilmselgelt nagu väga vajalik. Me rääksime Üldse siin palju. Üldse vajalik alati. Elus, ma räägin. Noh, me rääksime, et lihtsalt päikest ei paista ja ma mõtlesin, et oleks nagu vahva. Kus üles kuulajatele nii palju nagu salajuttu, et me võtsime enne seda saadet Ekoshi ajuvägi vitamiini ka, mis on selles mõttes müsteerium minu jaoks, kuidas ta toimib. Kuidas sul tunne siiamaani on? Mõtted jooksevad. Ma töötab nagu aju. Ma räägin, aju töötab, mõtted jooksevad nii nagu peaks. Väga kummaline. Igal juhul Ekoshi poolt sulle väikene kingitus. Aitäh, ja suur aitäh, et sa üldse tulid. Aitäh, et sa oled. Aitäh, et sa oma elu nagu nii autentselt jagad. Ja palun tule YouTube tagasi. Me ootame sind siin pool kallast. Aitäh, et kutsusid ja väga toredad sõnad. Aitäh, et sina ka oled. See on mul lemmik asi, mida öelda inimestele, sest minu arust see on nii lihtne nagu viis välja näidata austust ilma ja see tähendab nii palju. Nagu lihtsalt see, et aitäh, et sa oled. Tähendab ja. Nii palju, see läheb alati nii hinge, et see on mul lemmik, nii et aitäh, et sa mulle ütlesid selle, aitäh, et sina ka oled. Ja tulen YouTube tagasi. Tule YouTube tagasi, me jääme siin tootama. Igal juhul minul oli väga vahva. Ma loodan, et sinul ka. Ma loodan, et kõikidel kuulajatel vaatajatel samuti. Ja nagu episoodi alguses välja reklaamitud, siis näeme teiega järgmisel nädalal ja nädalal peale seda ja nädalal peale seda ja nädalal peale seda. Niimoodi kuni kevadeni välja. Paneme suured eesmärgid endale. Näeme järgmine kord. Ciao. Ciao.